Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, di mana lé geutanyoe lam padub minggu nyoe dikeujutkan yang namanya provinsi geutanyoe, yaitu Provinsi Aceh, meureumpok yang namanya gelar termiskin daripada ibu kota di Jakarta. Bahkan uroe nyoe lé geutanyoe óh watée meureumpok gelar nyan, peunyenyek lom kheun keupada peumeurintah dan beudôh organisasi ataupun saboh-saboh keulompok ataupun ureuëng-ureuëng nyang na péng, cok bapeuen bungong, tuléh ucapkan seulamat bahwa peumeurintah Aceh ka meureumpok gelar termiskin. Ya. Seubeuna jih nyan kon salah peumeurintah. Nyang keuneuk tapeugah kon peumeurintah nyang salah. Cuman geutanyoe droe ateueh seulaku rakyat harus introspeksi diri. Pakon meureumpok daripada geutanyoe gelar termiskin. Sedangkan di Aceh banyak harta nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, baik daripada laôt maupun daripada gunong maupun daripada pruet atawa bumoe. Cuman geutanyoe lupa mensyukuri daripada nikmat Allah, ataupun lé geutanyoe hana tadeungoe daripada pesan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon meunan? Meunyoe tapeugah di Aceh, memang beutôi indatu geutanyoe ureuëng kaya, nanggroe Aceh hasil bumoe pusaka meulimpah luwah, nyan beutôi kon hana salah. Tapi pakon meureumpok gelar miskin? Giok na geutanyoe, méuh na, minyeuk na, bau na, sawét na, eungkôt pih le bak tanyoe. Pakon meureumpok gelar miskin? Nyoe geutanyoe harôh introspeksi diri bahwa geutanyoe uroe nyoe. Pakon? Karena geutanyoe uroe nyoe beuneuteupeu pakon disebabkan nanggroe Aceh meureumpok data termiskin, karena posisi gob dicok data kon bak jak kalon peumeurintah. Dicok data nyan hai meutuwah, karena posisi geutanyoe dikala na bantuan nyang neubi lé peumeurintah keupada fakir miskin, nyan geutanyoe bahkan nyang kaya, bahkan nyang na harta, meungaku beusunggoh-sunggoh bahwa geutanyoe gasien jak meureumpok péng. Karena meunoe data termiskin, data termiskin nyang ibi lé peumeurintah untuk ureuëng gasien. Jadi ubena lam masyarakat, ubena lam saboh gampông meungaku keubanyakan le gasien. Nyan data nyang meungaku lé droeneuh nyan dipeuék u pusat, sehingga óh watée dicék lé geutanyoe, provinsi geutanyoe le ureuëng gasien. Pakon? Karena bak meungaku. Geutanyoe uroe nyoe salah, uroe nyoe droe teuh nyang salah. Tameungaku droe teuh gasien jak meureumpok nyang namanya bantuan, sedangkan lé geutanyoe hana wajéb untuk ibi bantuan, karena pakon geutanyoe kaya. Cuman geutanyoe uroe nyoe seulaku bansa Aceh, beurharab geutanyoe bak bantuan nyoe cukup brat. Meuseu rumoh teuh ka na geutanyoe, nyan na keujadian untuk ibi rumoh, nyan kiban cara geutanyoe beumeureumpok rumoh, meunyoe han ibi keuchik-keuchik teunak, peumeurintah teunak. Nyang meunan jih, uroe nyoe bantuan, posisi meunyoe berbicara bantuan, mandum ék geuneu'u uroe nyoe. Karena pakon? Geutanyoe uroe nyoe salah, hana tadeungoe lé Nabi. Kiban neukheun lé Nabi, "Al-yadul ulya khairum minal yadis sufla." Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Maksud daripada hadis nyoe, geutanyoe hana galak, han geubi ureuëng Islam nyoe geuyue meureuheueh-reuheueh. Han geubi nyan. Sigoe-goe bujuk lé geutanyoe. Bék toh teubi-teubi, huh, sigoe-goe meunan. Lé geutanyoe asai nama bantuan peue, bantuan teutap tarupah. Ateueh nama bantuan nyan di geutanyoe teutap beuna geutanyoe, walaupun geutanyoe hana hak untuk bantuan. Beupané hak, blang na, glé na geutanyoe, lumoe na, kaméng na, hana cocok na bantuan geutanyoe, karena pakon ureuëng mampu, tapi tameungaku droe teuh deungon data nyang neumeungaku nyan ipeuék keudeh u provinsi keudeh, provinsi ibu Jakarta. Sehingga, óh watée kalon bahwa geutanyoe rakyat Aceh le that gasien. Nyoe droe teuh salah keu gob. Maka lé geutanyoe bék tapeusalah peumeurintah, droe teuh salah. Bahkan ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe meunan cit. Bahkan peunjabat-peunjabat nyang ék moto nyan posisi jih nyang geumeungaku cit droe geuh gasien. Kadang meunyoe tapeugah. Maka uroe nyoe introspeksi diri geutanyoe. Beujeuet geutanyoe bék lé tameureuheueng uroe nyoe. Bék tapeusalah daripada peumeurintah. Keu nyang ka uroe nyoe beuhaba adoh salah-salah peumeurintah. Droe teuh salah hana meutateupeue pih. Ha, nyan gasien nyan, geular gasien nyan. Posisi jih Ata nyang tameungaku keudroe ateueh data nyang dicok. Bèk tasalah. Maka singoh-ngoh ukeue keuh, meunyoe peureulèe Aceh bèk lé geular miskin, nyang watèe na bantuan bèk lé meungaku droeneuh ureueng kaya. Nyang gasien mantong, nyang hak untuk meurumpok bantuan, nyang keuh nyan nyang cok. Nyoe bèk nyang na harta cok ata bantuan fakir miskin. Nyan tanggong jaweueb singoh droeneuh, uroe dudoe awak. Maka beujeuet keu ubat, beumalèe geutanyoe keu meunan. Nyan meunyoe ucap-ucap seulamat nyan, peugah bapeueng bunga, nyan hana meucéh ri. Kon dak peugah, kon dak dukung pemerintah uroe nyoe kon. Memang pemerintah hana salah, nyang salah cit rakyat. Meunan jeuet peugah. Pakon? Karena geutanyoe nyoe hana thèe untông. Meunan. Lôn pribadi lagèe nyan. Makanya beujeuet peunawa. Ha, bèk tapeusalah gob, introspeksi diri geutanyoe. Kon meunan jih geuyue muhasabah diri, peubuet gaya. Ha, pikir-pikir keu gob. Ha, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.